Tere kallid lapsed ja lapsevanemad! Täna on lastekaitsepäev. Sellel päeval pöörame erilist tähelepanu just laste heaolule, õigustele ja lastekaitse tähtsusele. Laste heaolu saab alguse turvalisest ühiskonnast ja armastavast perest. Praegu, kui oleme väljumas suurest tervishoiukriisist ja suundumas prognooside järgi ühesse viimase aja suurimasse majanduskriisi, on ühiskonna oskus lapsi hoida ja lastega peresid toetada eriti oluline. Lastekaitsepäeval kutsuvad traditsiooniliselt paljud pereasutused lastega peresid endale külla. See on ka väga hea aeg rääkida lasterikaste perede kuludest vaba aja sisustamisel. Ühe või kahe lapsega koos ujuma muuseumisse või kontserdile minnes ei löö piletite eest tasutav summa enamusi meist õnneks jalust nõrgaks. Kuid kui aga mõelda pere peale, kus kasvab 4, 6 või koguni 10 last, võib sissepääsuks väljakäidev summa olla pere jaoks liigselt suur. Ja kui me lisame sinna juurde veel ka jäätise või joogipausi, söögipausi, saame me summa, mis peredele takistuseks võib osutuda, sest lapsed vajavad positiivset eeskuju ja kindlustunnet, mida saab kõige paremini neile just nende oma pere pakkuda. Perega ühiselt võidetud aeg, huviringid ja silmaringi avardavad tegevused on see, millest ei tohiks ka suurte perede lapsed sugugi ilma jääda. Ma olen ennegi rääkinud perepileti olulisusest lastega peredele ja teen seda tänagi. Ma usun, et perepileti kui lastega perede toetamise kontseptsioon võiks Eestis veelgi suuremat tähelepanu saada. Perepilet ei peaks piirama pereliikmete arvu. Kui perepilet katab kahe täiskasvanu ja kuni kahe lapse sissepääsu, siis ei aita see eriti neid, kel seda kõige enam vaja oleks. Me peame väikese rahvana kokku hoidma ja lasterikkaid peresid üheskoos toetama. Nad ei vaja almuseid, vaid vaja on mõistmist. Kui ikka ujula külastus mõneks tunniks maksab perele kolmekohalise summa, ei saa enamik suuri peresid seda rõõmu just väga sageli endale lubada. Nii jäävad aga perega jagatud rõõmust ilmaga nende perede lapsed. Veel. Tänasel lastekaitsepäeval ma kutsun teid kallid kaasmaalased üles märkama ja rõõmustama. Märkama oma laste muresid ja rõõmustama oma lastega koos nende väikeste asjade üle, mida elu igapäevaselt pakub. Hoiame ja kaitseme oma lapsi, olgu neil parim võimalik kodu meie pisikesel Eestimaal. Just täna kutsub ka kodaniku algatuse korras sündinud valge õhupalli kampaania tegema lapsele pai. Oma lähedasi hinnates ja väärtustades oleme ka ise õnnelikumad. Teeme pai oma lastele, lastelastele kui ka teistele lähedastele, sest pai ei maksa midagi, kui ta annab väga-väga palju. Ilusat lastekaitsepäeva, pai kõigile!